Wallahi ngarisomo ze aya sha mndru ngutso santo kabofu, ezi nzidzubu hale, naam, izo ngizo harimwa اقرأ باسم ربك الذي خلق. She zadjiri mndru ngutso na hama bofu, bese ezi nzitso kaudjuba leo. الله أكبر. أرأيت إن كذب وتولى. Engono dje mndru uziyo mndru yatsivumbuwe Mngu yaheza ledji wandru waishiya hau yatsiswali. Eke mndru uwo haka تولى, hatakabar. Ngudjono ka mi ngamina wandru, ngamina hazi, ngamina djau, mi djau. Eka pvatsi djo subuti, mi ngamdjo para mndru, mdjo para gendarmerie yende yarenge djo rongowa, mdjo para mndru fulani mfunge, mdjo para mndru fulani yende wafanye article umdeye bwana udjo rongowa, apvaha fundi Djibrilu hazirongowa pvo, haya narimtriye harimwa article rimmenye, rimmenye, narirume wandru ze ntsihu zinu rimshamfuwe Facebook, au rimwandzike harimwa ze page, rimdeye, rambe ye djau, ye djau, narimmenye ba ngasina wandru, au ripvehe wandru wamshamfuwe, au ripvehe wandru wamuwe yafe, au ritsomfanya djau, أرأيت إن كذب وتولى. Pvanu mndru djo kaudjaze wandru, nguziyo za bari yani ngutakabari, yataka ukapvanu ye, na mvuye na wandru, kapvo nguto ordre. أرأيت إن كذب وتولى. Mngu nguziso le suala. ألم يعلم بأن الله يرى. Ye Abu Jahali no wandru wahahe no wadjufanye za Abu Jahali, waziya mtrume yatsende, yaswali, hau yatowa mawaidha wandru waishiya, ba ya urusise ledji, utsiheze ledji. Mnyezi Mngu nguziso, ألم يعلم. Ipvanu mndru uziyo mndru yatsivumbuwe Mnyezi Mngu, eka tsudjuwa. بأن الله يرى. Uka Mngu ngummono, ngudjo djuwa pvo masihu yamziye ye damu itsirohe hodju hambilwa c'est fini. ألم يعلم بأن الله يرى. Yo, ngoziyo mtsivumbulo walo malahoni watsinishiliye. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم. ألم يعلم بأن الله يرى. Emndru uziyo Mngu yatsivumbulwa wandru waishiya. Eka tsudjuwa uka Mnyezi Mngu ngummono. Nde wende so ye damu ngudjo djuwa ya ibloke harimwa seconde. Eka mndru amba ngami mwade ntsondzanishe micro yo msirini. Eka tsudjo ke damu izunguliyao yo Mngu ngudjo djuwa ya ibloke harimwa seconde ya monese. Eka tsudjo ke matso ngudjo djuwa ya bloke harimwa seconde. Eka tsudjo ka Mngu ngudjo djuwa ya mnike AVC harimwa seconde. Mndru ado andza djuha mbilwa kadja djuha. Ewo ndo ndola yaziya ye micro itsitolwa ho msirini. Ewo ndo ndola yamba Mngu atsivumbulwa. Mngu nguziso tsena ngutahadharisho ngwambo. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. Eka tsudjuwa uka Mngu ngummono Abu Jahal. Na haina mndru djo hima yaziye mwanadamu yatsivumbuwe Mngu. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا. Mnyezi Mngu amba tsi djau bo mtrume. فليدع ناديه. Na paro wandru wahahe wadjo muhimiliya watie courage. Wahuziye utsiswali, au wahuziye utsitowe mawaidha wandru waishiya. فليدع ناديه. Nadi ye shiarabu, isho shiwandzana terrain. Oharimwa ye tafsiri, Mngu haka uvumbuwa ye groupe, no wandru wenyi ye terrain iyo, wo Abu Jahali ne makafiri. فليدع ناديه. Yani utsudjo fikiri uka pvwambilwa pare ye shiwandza shahahe. Yani shiwandza shaka uvumbulwa, waundo wandru wa Abu Jahali, hauka wende mwinyi pvahanu yapvo. Mnyezi Mngu hamba فليدع ناديه. Ena paro wandru wahahe. Wadjo humhimiliya wamsoutenir. Uka pvanu Abu Jahali ngena raison, pvanu ili djau, Muhammad ne ndo hahe, yenda vumbwe Mngu hahe, ye mpaka tsodja yarambiye, yadje ho tengweni yambe, pvo ritsandza rishiye, kukwandza mwambiye ne za Mngu. Ayi, utsuhandza na daza ishiye, kuna uzirenga yo amferao. Na mwishiye, ramwandza kamdjadza mwishiye ne za Mngu, zo rambilwa rambi. Ena mdaze mdjirongoze omsirini, sababu ndri, no ngarandzo wadzadze waishiyo malahoni. Sababu ndri, ngarandzo wadzadze waishiyo malahoni wanashe watru. Ayi, djo kauriziya mi ngamina wandru, فليدع ناديه. Mngu hamba ena paro wandru hahe. Walo na ze nvu, wadjo fanya zo wandzao, watowe ze décret, wafanye djau, na wapare. فليدع ناديه. Ena paro wandru wahahe. Walo na ze nvu, wadjo muhimiliya wamsoutenir, ngawe na haki, arofanya djau, haya, convocation na itolwa, yedjo wadhini hakuna berengwa. Haya, netolwa convocation. Yedjo mwa mikiro wa alfajiri atowa darasa wandru weshiyo malaho. Narengo. Sabari ndringa mina wandru mdjuo wandru. فليدع ناديه. Mwenyezi Mungu hamba, ena paro wandru wahahe wadzaze mvune ze djirma. Mwenyezi Mungu hamba, سندع الزبانية. Mungu hamba, mimi mdjo para sha ndele jeshi lambwao Zabaniya. Na walinde, na watowe ze amri waziye za Mungu. Ba mimi Mwenyezi Mungu سندع الزبانية. Ngamdjo wapariliya le jeshi lambwao Zabaniya. Na walinde ba ngamdjo warenga ha ghafla duniani, niwapve ho makaburini, niwarumiye le jeshi lambwao Zabaniya. Niwatowe yapvo, niwapve ho harimwa wo mro, niwapvesheye le jeshi lambwao Zabaniya. Na wafanye zo wandzao duniani. Na watowe ze décret, na waziye za Mungu, na wafanye waparo wandru ngwawonao wandru wadjo wahimiliya, na wapare, na wambe, na wafanye, na wafanye zo wandzao. Mungu hamba, فليدع ناديه. Na waparo wandru hao, na wafanye, na mziye, na mziye za Mungu, na mziye. سندع الزبانية. Ngaridjo wapariliya le jeshi la Zabaniya, lidje liwaonese ye maondo, lidje liwaonese tubu ho kaburini, na harimwa jahannam. Halafu Mungu ngudjo waadhibu entsu ya kiyama. Halafu apvo sisi karizilwa rikubali bo Mwenyezi Mungu. Ritsitowe mawaidha ba rizilwa ngapvo walalo malahoni, djao, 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 djao. Na pvo ngasi harimwa wandru wa Islamu, yo tsi ntsi ya shizungu sha wa Islamu. Mwenyezi Mungu hambiya mtrume, كلا, no. لا تطعه. Utsitwiye amri ya Abu Jahal. لا تطعه. Utsitwiye amri ya Abu Jahal. Utsitwiye amri ya Abu Jahal. لا تطعه. واسجد. Enda waswali harimwa al-Kaaba. واقترب, utsengele uke karibu na Mwenyezi Mungu, uhundre ze radhi, uamrishe ze ndjema, ewandzo na ishiye, utsuhandza na tsishiye, yo mfera hahe, na tiye mihono mashishiyoni, yafanye hama ndo wakati mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu, i Kur'ani yeleza. Mimi ntsuandza nishiye, naye mashisho, utsishiye, ngoniziyo ntsirongowe za Mungu, za barindi. Sabu woye nyumba inu ngwandzo ishili, we kutsuhandza, yo mfera haho, kakutsuhandza ushile za Mungu, yo mfera haho, za mfera haho. Nutsorenge emihono utso mashishiyoni ubayi, kutsuhandza ushili. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, hamba ndrini, يجعلون أصابعهم في آذانهم. Wakaurenge mihono wetso mashishiyoni atsudjo ishi. Basi. Mtrume Nuhu kadja kubali ngutsobabuha, wabaye mashishiyo. Kwatsu ishi, mtrume Nuhu ngutsobabuha, ngufikiri ngo ishe no kwatsu ishi, wabaye mashishiyo. Sha mtrume Nuhu kadja décourager. Ngutsobabuha, يجعلون أصابعهم في آذانهم. Warenge maya watsahundja. Mtrume Nuhu ngutsoba Mungu hamba dja, wabaya dja. Sabu, mtrume Nuhu kadja kiri ngutsobabuha, na wabaye mashishiyo, ngutsobabuha. Na mwishiye mtsishiye muhimu ngu na mbeza Mungu ni mtru basi. Mtrume Nuhu hamba mi ntsina problème. Eka mwishiye kamdja humwa muhezo ledji, udjo handza kudjo shi, udjo djusa mihono yeshi, utsudjo djusa mfera, mtrume Nuhu hado hima, omirani no malahoni yetowe darasa. Ba wandru warenge mihono ekaza mashisho dju. Mwenyezi Mungu, yo nde Kur'ani nde hamba, يجعلون أصابعهم في آذانهم. Aizo eka mdru katsuhandza za Mungu na mtrume, mdru natsofanya dje kaumu Nuhu, dje kaumu Nuhu. Mdru natsofanya dje kaumu Nuhu, yo tsi obligatoire. Badi pvanu ngamfanyo darasa pvanu. Pvanu apvaha ngapvo wabuliya mpira wangaliyao, haina mdru nge libre. Ngapvo wangalo mpira. Hoda honi ngapvo wangalo darasa, haina mdru nge libre. Ipvanu sabati haina mdru nge libre, ngapvo wangalo darasa, ngapvo wangalo mpira, ngapvo wangalo série, ngapvo wangalo film. Ho malahoni, ipvala mfikiri uka pvala, o wakati mko ukaza ze micro, ne mabafu, mdorema ze dombolo, ne ze concert, o pvwadjao, no pvo Badjanani, no Mtsangani, no pvo Bic, no kule, na Café du Port. Ipvala mfikiri uka pvala sisi pvatsu so udjiliwa miziki lo malahoni. Pvala si karitsi wawade. Ipvala mfikiri uka pvala so udjiliwa. Shema na ritsodja ramziani, haina mdru nge libre. We ngwandzo uheze madjimbo hakuna micro yo mfera, karidja mziani. Pvala si ulala ritabihe mashishiyo, si urésister. Pvala si uritabiha, pvala si uhishiya watukufu. Pvale madjimbo mdingo heza pvala djao ne ze twarabu, mdingo rema. Pvala si so malahoni si karisiwa. Pvala si so malahoni si karisiwa. Pvala si utabihe madjimbo. Pvala mfikiri uka pvanu si so djiwa ne madjimbo muhezao. Badi pvanu ngapvo wadjibiwa, ngapvo watso djibiwa, ni mdru nge nizo adjibiwa, nizo. Mwenyezi Mungu hamba, كل حزب بما لديهم فرحون. Haina mdru nge nizo ziko humdjibiza. Ngapvo wako djibiwa ne ze darasa wadungu. Ngapvo wako djibiwa ne za Mungu wadungu. Ngapvo wako djibiwa ne madjimbo. Ngapvo wako djibiwa na mpira. Haina mdru nge nizahe. Ipvala mfikiri uka pvala sisi djudjibiwa pvo mwakaza madjimbo yala ne fidjo. Ratsulala ne ze ngoma. Yeri paro mwambiya nuka ngaritabihao. Konyi nganyi libre mkazo wadja una mreme yo firaha. Ini mdru msirini ya bule mikro yo firaha. Djinda mna mwakaza bo badjana ni mwareme ye twarabu. Djinda mna mwakaza bo biki mwareme twarabu. Henu siku. Na yo ketsina usiku wa makhsus. Heni samedi ngamremao. Ho mirani. Ngarishiya we gogo. Ini mdru nge libre. Bala sitso daza mreme madjimbo rishiya. Besho kartswandza rishiya. Enga tufanya. Rishate madjimbo ya hisa. Rilala zinu kukazi djadja. Hata rihifadhwi madjimbo muhezao, na si karidjandza riyaishi. Ngodjo shata mimi fundi mdjo hambiya djimbo la kamili. Ye fundi hulishiliya ndahu, ye ridjoka karishiliya ndahu, wako sitso lala ne madjimbo. Wa ngwahezao bo badjanani, ngwahezao ho Mbweni bo Faye. Ho Mbweni bo Faye. Heni saya twarabu ho Mbweni bo Faye. Heni saya ye tsidjaula dil Komori ibuliya. Heni saya ye bargumu ibuliya. Heni saya ye terrain ya basket ho magudju wabuliya wakaza ze mikro. Heni ni wakati, wakaza pvala ngwahezao. Heni saya Mtsangani wakaza. Heni saya pvala ndahupvini waka. Edjo ka karidja hifadhwi dji. Ko rilala randza karidjandza, ngaridjo hishiliya wahezao. Rilala karidjandza, ngaridjo hishiliya zo wamba. Edjo ka karihifadhwi madjimbo dji. Djo ka karihifadhwi dji. Pvoko rilalo malahoni wazibuliya harimwa ze ndrini. Haizo, izo zo kazitabisha wandru. Izo zo kazizilo. Kapvatsi ukwamba nge mwade. Enyi kamwamba nganyi wawade. Ye madjimbo yala ne gwagwagwa. Nyi kamwamba nganyi wawade malahoni. Nyi kamwamba ngamwandzo mwapveshe prêt. Sha ye darasa ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yavumbulwa na mtrume ho msirini wa alfajiri. Ye mikro ngaritabisha. Ma hadha nifaq. E unu unafiki nda upvi unu. E pvanu ngarihadaya wondo. Hauka Mnyezi Mungu yeka hadaliya. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ngapvo wandru wandzo wahadaye Mnyezi Mungu. Wahadaye waamini. Halafu wadwelewa ukaya pvo kweli ngodjuo, halafu warohe mafundi. Pvanu ngodjuo, e majirani, ne tsidjidje. Ana mtreze article. Halafu zila ziremwa yo gwagwagwa, ile ketsi na majirani ze madjimbo. E yapvo ngamtabisho, ngaritabisho ndo za barindi. Ne obligatoire. E haki ya jira, e haki ya jira ni rimdjuse. Eke swala idja. Yo haki. من حق الجار. Yo haki ya haki. Eka ye Islam. Ena mwambe kanyi tsi wa Islam. Katoka rina humdjuza. Na mtsuamba kanyi tsi wa Islam. Mre déclare uka nge kafiri. Basi. Farantsa mruko ndo wadhini haku. Au kanga bo makafiri. Uislamu wotso wadhini hamba. Yo nde sharia shaha. E udo na Farantsa wadhini hai. Na mtso déclare uka nganyi makafiri. Ihisa. Mratso déclare. Wandru na déclare uka ngo makafiri. Wakati wandru wadjuwa kaka pvatsi mikro ya udjo wadhini haku, wandru wadjuwa hadisi isi. Na mtso déclare uka ngo makafiri, wakati waka pvatsi mikro. Au kainu ndo Waislamu ndo ambilwa mndru yadjuse mndru. Ah, si ngasi Waislamu ngaridjusa nao. Ngarisi Waislamu. Aisha, imbu kutoka uziya darasa. Iwa alfajiri mikro, o wadzadze hatru ngwadjoka hishiliye darasa dji. O wababa hatru ngwadjoka hishiliye darasa dji. Ho malahoni wali wandzo hishiliye za Mungu. Wadzadze hatru watsoda ho msirini, walo malahoni. Nge bidi hishiliye ze darasa wa alfajiri. Ridjuha rizizwe, si ukaza Qur'an. Si ukaza Qur'an, wadzadze waishiya, wababa waishiya, ritowa darasa. Hai, yeza bari hindri no unafiki. Ye mana randzo riziye mikro msirini, o malahoni ngasi wawade. Na wentsu apvili ngaridjo wawona harimwa mitingi o wadjao. Wakaziwa mabafu na mikro, wakantsi ngwaishiyao. Enyi kamka wawade ne mabafu yala. Haina usiku concert o wadjao. Hata wa urengwa wadjeni, kamratsi mtsiri hadaye. E wadjeni wa urengwa, heni wakati wandru wa Tanzania ngwaparo wadja, ze Diamond nguparo hadja, ze Mbosso hatsidji haparo hadja, ze Alikiba haparo hadja, o wa Tanzania wadja, o wa Bushi wadja, adja wekazwa mabafu, ye Moroni gwagwagwa na gwagwagwa, e pvanu nyi kamka wawade yezo. E pvanu nyi kamka wawade, iwa wao kwapve hwa gendarmerie, wao wakaze gwagwagwa wadjao, ze twarabu haina samedi wao Badjanani, ze twarabu ho Mtsangani, ze twarabu ho harimwa foyer ya Mbuweni, ze twarabu harimwa ye stade ya Magudju, ikaziwa ondro malahoni kwatsu siuha, ze mikro izo ne gwagwagwa, randzi 20 heures, 21 heures, jusqu'à botasi, ayi, randzi 22 heures, jusqu'à 6 heures du matin, jusqu'à 5 heures du matin, ye malaho gwagwagwa, karitsu siuhe Moroni, ngaridjula nao kaze twarabu zo si karisiuha, ye gwagwagwa yo ne gwagwagwa, kamdjaziziya, kamdjamba wanu ngwatabisho wawade, sha mndru yabuliya 20 minutes ho msirini, Mnyezi Mungu hamba ya, أرأيت الذي ينهى, Mungu ngwambiyo mtrume, ngurambiyo, أفرأيت الذي ينهى, enga mwona wo ye mndru wandzo yaziye, عبدا إذا صلى, ye mndrumwa wa Mungu we, wapvo yandzo yaswali ngomziyo, أو أمر بالتقوى, au mndru andzo atowe mawaidha, yambiye wandru ngomziyo, ba ye mikro iyo, utsivumbwe Mungu, أرأيت فإن كان على الهدى. Engo ne mndru mziya, wo nge harimwa ndrongo ndjema, wo katsupoteya, umndru ufanya ndrongo ndjema, أو أمر بالتقوى, au ya amrishe wandru wafanye ndrongo ndjema. أرأيت إن كذب وتولى, engo wono ye mndru uziyo wandru, watsiswali, au watsiheze ledji, wavumbuwa Mungu, waheza ledji, ukana mbaye heze mikono na mbaye djao. Engo wono kapvo mndru hatakabari, ngudjo wono ngena mali, ngena wandru, ngudjo subuti yambe, haya namrenge mndru mumfunge, namumbehe, za bari hindrini. أرأيت إن كذب وتولى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. Eka tsudjuwa uka Mngu ngu mmono, ngudjo djuwa ya mbloke damu masihu yafe. Eka tsudjuwa uka Mngu ngudjo djuwa mnike AVC pvo tasi. Mngu ngu uvumbuwa harimwe, wallahi. Inu idzubiswa harimwa Abu Jahali na wawo, sha ngiyo hama itsoka udzuba leo ze habari zinu, ألم يعلم بأن الله يرى. Eka tsuwona, ukwa tsuwona, uka Mngu ngu wawono, ngudjo djuwa ya warenge ze roho pvo masihu, ya wapveshe AVC, ya wapveshe na damu, ya wapveshe na utungu wa duniani. ألم يعلم بأن الله يرى. Safala كلا فليدع ناديه. Na waparo wandru wahawo, neze gurupu zahawo, wahime, watriye ngo na haki. فليدع, na wapare wandru wahawo, wapare hata mafundi, wadjo hudja wahime, pvanu ngo na haki, pvanu wayi jirani, pvanu wayi djau, ye jirani kadjambilwa djusiwa. Uislamu tsudo hamba haki ya jirani. E Muislamu, eka ya alfajiri djari mdjuse. E namnambiye eka ye Uislamu tsudo hamba. Yo haki ya jirani, ngutabiho, yeke djambiwa rendera mdjuse, rendera reme wo mlango, eka alfajiri yidja, ye wadzadze hatru ngwadjoka hishila darasadji, woko wadzadze ubaki wa alfajiri weshiliya, ho malahoni mba mikro ila iwasaidiya, hauka misiri no wanashe kwatsudjo udjo misiri, o wanashe kwatsudjo udjo mo djumwani, ye misihiri ya Komori ketsina plasi za wanawashe, ye wanashe ngwadjoka udjuwa dini dje, ye wotsobaki harimwa nyikumbi, ye wotsobaki harimwa uchafu, ye wotsobaki harimwa twarabu, sitso warantsi waka harimwa twarabu watsidjuwe za Mungu, na pvo kwatsina televizio, ukantsi wado ishila darasa, ye televizio za hanyu zontsi pia, darasa yotsoka 30 minutes par semaine, ize televizio za hanyu, yapvo madjimbo, na miziki, na série za Chinois, na dombolo, za Côte d'Ivoire, harimwa semaine, darasa usiku dzima, yike ye jeudi, 30 minutes. Ye 30 minutes harimwa 24 heures. Ye isho, ye imani ndjiyadje bo watukufu. Yapvo imani ngedjoka undjiyadje. Harimwa mndru wamvaza nguo ndjeu. Ye wahenda, wamtriya nkudi pia. Warenga mbango ndjeu wamtriya, halafu urenge nkudi umholele. Yapvo imani ngedjoka ukanda ho malahoni. O wadzadze ngwadjoka udjuwa Mungu dje. O wanawashe ngwadjoka udjuwa Mungu dje. Ye makoko ngwadjoka udjuwa Mungu dje. Yani 24 heures. Yapvo ritriya série ya Jack Bauer. Ritriya twarabu, ritriya madjimbo, ritriya concert, ritriya msérie, ritriya za mashinwa, ritriya za dombolo, ritriya djau, eza Mnyezi Mungu une fois au deux fois par semaine. Na pvo ye deux fois yo 30 minutes. Hayini hali, mreishila madjimbo, lera 25, au lera 27, lera 28, ye ishila darasa 20 minutes. Yo ndedjoka ulekeza mndru ze roho, kamkaradhi bo Waislamu, raka Waislamu wa kweli, rahantsi, kwatsina télé, kwatsina darasa za huishilwa malahoni, kwatsina Facebook wa mandasi, kwatsina YouTube wa mandasi. Yemba ndrongo wako ishiliya nde darasa opvo msiri dju. No djumwa neke hatubu ngu hutubu. Wallahi al-azim. Amdjo kandza ndziye pvanu apvasa. Na muziso wadzadze hatru no wababa. Na muziso wadzadze hatru. Ho midjini pia. Eke hatubu ngo mimbarini. Hau eke hatubu ngu tafsiri ye hutuba pvontsi. O wadzadze oko malahoni wado ishiliya ye tafsiri. Hata wodo mbela ze dua. Mwana mtiti ngwandzo atre fidjo, kudaza ba ngo she hatubu tsu ngu tafsiri ye hutuba. Mbwesha kudaza ba ngo she hatubu tsu aho mimbarini. Halafu isha hata mndru besho mndru ashemeza nkodo mbada ba, na mndru shungu shemeza nkodo mbada, ni hatubu ngo mimbarini, kudaza. Wallahi al-azim, wallahi al-azim. Izo ndo ni wakati wadzadze hatru waka usome dini ya Mnyezi Mungu. Ndeke hatubu ngu tafsiri ye hutuba emba mikiro ibuliwa ho midjini. Wadzadze wakantsi hata mo ndziani pareni, ngweshiyo na rishile tafsiri ba fundi tsu ngu tafsiri ye hutuba. Wallahi al-azim. Hata Moroni, ye tafsiri mikro o malahoni wakantsi ndo ishiya. Hata walo hadju ule ngweshiya wemba mikro ibuliwa. No pvo alfajiri mndru abule mba mikro ila, wandru ngwasomo ze dua. Ho zawiyani. Wandru wado buliya wesoma ze dua, wandru malahoni weishiliya. Wandru waka ubuliya tafsiri. Wapvo ngapvo wakufanya pvo maharibi ho midjini. Imikro yo ubuliwa wandru wa mdji wado ishiliya ho malahoni hawo ishiliya ka. Yapvo fundi kutsoka ndise dala. Wallah hata ngapvo wadzadze. Wenda wahulu essence wapve ho msirini. Wenda wahulugashi wapveho msirini. Wohuzisa, ye mikiro imenyeha. Ngasina ntsu mbili karidjesha fundi yarongowa ho msiri. Wallahi l'adhwim. Hauka ila nde mbatwa mawakantsi wadjaishileza Mngu na mtrume. Ngapvo ko wohuziso mdjini uka, ndjaisha darasa hunu mdjini ngamina ntsu ngapvi, pvala mrunge Mbadjini, pvala mrunge Hamahame, pvala mrunge Washili, pvala mrunge Moroni, ndjaisha mba darasa pvo msiri djuwa djumwa, ye pvarende, ye kwatsina mbagashi, ndjaisha darasa. Ile ndo namna wahantsi ho mirani, no midjini. Wandru watata todo uzisa, yeka watsi mbagashi, ndo watsi mbagashi, ndo watsi mba essence, natsi mba essence ndipveho msiri dju. Izaberindi, wakati, omreshe mikro, wakati le kopo pvo msiri dju, lidi, ti, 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 ay, kani wone, mikro ilekele, wallahi l'adhwim. Mikro ilekeleya, hauka ila nde twama wadzadze. Ukemba mikro ila walfadjiri pvala ngwadjo ishileza Mngu. Hau pvo maharibi pvala, mafundi watwe darasa ngwadjo ishila mbapvi za Mngu. Hau ho djumwa, ndeze nyakati izo basi. Suwa, ndo pvo maharibi. Ze darasa, suwa ndo pvo alfadjiri. Suwa nde djumwa wakati wandru watafsiri ye hutuba, ne hatibu ngo mimbarini. Awo mwezi wa Ramadhani, yo uka pvo lanswiri. Madamu pvo maharibi ngarifunguwao, yo tsoka pvo lanswiri. Ye mafundi wotsoka zizwa ze mikro, wandru wako malahoni, walo ho msirini wakati woka washashi, sha pvale malaho yo mdjini ngwao shila we darasa ya fundi. Halafu iyo ngandzo izilwa. Mbapvi iyo ngandzo izilwa. Pvala wandru tsondo msirini waparisa wababa wararu, ndo wakantsi, sha pvala wo mdji piya ngwatsungo ishile darasa. Hauka pvala ndembe za makopwa za kaziwa. Wo mndru wadjungo ishila we darasa. Hata utafidjo, yeze mikro za msiri zirende, ila ndo wakati wandru waprofite wadjuwa mbapvi za Mnyezi Mungu. Eyo ngandzo izilwa. Rilala risiuha. Enye. Embapvi iyo ngandzo izilwa. Yapvo eka ze mikro zizilwa, ngaridjoka hama Saudia, waziya hamba pvi Saudia mdjo timizi pvanu. Wadja wafanya ze feto mdji wa Madina, Madain. Waparo wahezadji wende waheze madjimbo, warenge mafundi wawafungu, ye maulama yo watiya ho prison, pvo wakahandza wadje wafanye mikataba ne Mayahudi, watsidjohundra mndru udjo zamba, watrende wandise misihiri, wamenye mafundi, wawakaza ndrabo, wawasidjini, wawafungu, wandisa wa ushamfu, utsanganya wanaume no wanawashe, neze twabiya mbi, apvaha juzi wafanya mkataba, e Mayahudi ngwapvitsao ze avion Maka na Madina pvo dju, hwenda Imarati, ngwazipvitsao pvo dju, harimwa ye Al-Kaaba, iho mahala pvoko ze avion zahe Mayahudi kazidja paro pvira iho, randzi usiku mtrume yadja duniani, juzi, juzi, ndapvo zandiso pvira. Juzi, juzi, randzi wakati mtrume, juzi zandiso pvira, e sirikali ya Saudia watowa ze autorisation, nazipvire Maka na Madina pvo dju, nazipvire. Ya Latwifu, ya Latwifu. Halafu apvo watru ridazi. Ye mikro yahe darasa walfadjiri zilo. Halafu ridje après, wadje mndru adje aridi ya pose. Wadje nde namna, wallahi, ni watukufu, nde namna djokaya. E pvanu besi kamtsuone danger, ye welewe danger ngudjo tapari mwedje mkabu pvanu ngamwelewao. Pvanu eka ridaza yinu riwono mzaha ritini ya shime. Yapvo ngapvwadjo udja wasatse nadje ya pose plainte yahe adhani. Pvoko mikro, mikro. Pvanu ye darasa yotsoka 20 minutes pvo alfadjiri. Pvanu pvo alfadjiri kapvatsi mndru fundi udi ngotowa darasa hata 9 heures. Yetsotowa ze darasa at le djuwa liwale wandru tsodjuha. Yotsoka 20 minutes pvo alfadjiri, yo 20 minutes. Uka mrende ya shitakiwa 20 minutes. Ya mikro ho msirini, ya pvehwa gendarmerie, uka pvanu tsi lalo hangu, emi ngamina haja nawe. Pvanu yende, pvanu ngamwelewe hatwari. Pvanu eka ridaza yinu. Baada yapvo, pvanu eka mndru adaza ngedjo urenga nvuu. Yapvo e mikro izilwa harimwa e darasa. Yapvo ngapvwadjo udja wasatse na wande wapoze plainte. Za barindi, nde adhani. Ngapvwadjo enda wapoze wandru ka nde Kur'ani haya alfadjiri. Na izilwa ngwadjo enda mbe waziye Kur'ani. Wado wadhini basi. Ye Kur'ani izilwa ba ngeri déranger. Haya, idje izilwa. Waridi wadje wasatse na wande wapoze plainte. Nde adhani. Ok, adhani ngirenga wewe 5 minutes ya kamili adhani. Badi adhani yetsorenga 10 minutes na 5 minutes. Wako mrungu vuro. Ngwadjo amba adhani ila ngeri tabisha utsena. Badi karitsi Farantsa, karitsi Marekani. Inu ntsi ramba ya kiislamu. Inu ntsi ramba ya kiislamu, sha wani karitsi Marekani. Karitsi Farantsa wala Marekani. Sha ntsi ramba ya kiislamu. Yapvo adhani ngedjo dje zilwa, hauka nge tabisho wandru. Après adhani kaidje zilwa. Yapvo basi aweza Mngu adjo dja zizilwa. Yapvo hata ho swali ngaridjo dwambilwa ka na pvwake condition djau, wo msihiri na pvwake djau, ye fundi wola djau. Yapvo ngaridjo dja zilwa hambapvi, wakati yo watsike mndru djo subuti ambe za Mngu. Ye djumwa ngedjo dje zilwa ukapve ye hutuba, itsido tolwa harimwa mikro ba nge tabisho wandru. Na mdo hutubu hambapvi, wadzadze watsishe hutuba ya djumwa, watsishe tafsiri ya hutuba. Baada pvo nde namna iyo, ngwadjo dja wasatse na wapoze uka, pvanu pvo mtsana rilala pvwa dhuhuri. Pvanu ngarilala harimwa sieste wa dhuhuri, pvanu ngarirepozeo harimwa sieste, pvanu ngarivumao harimwa sieste, yapvo ya dhuhuri, ne djumwa, yapvo mtsido wadhini haku ho djumwani, yapvo ye hutuba mtsido itowa, omri tsido ishiya, na mtsorenga djiba pvanu rilala sieste ngasi wawade, baada pvo ndekeliyo, baada pvo ngedjo djihamba pvatsa ile dini Mwenyezi Mungu itolo na pvo ngasina mo, watukufu ntswandza niletse, wala ntswandza nende hule, ngamdjo ziya pvanu ritowe Fatiha, mpartage video ya leo inu haku, ili riziye pvanu, ritsende hule, sha rikahandza ridjibu, inu nde réaction, rikahandza ridjibu, owandru wazifanya, na watsahe tauba, watsahe samaha, si wanadamu, watsahe Mngu samaha, Mngu hamba ye unde mwinyi usamihi, waritsahe si Wakomori samaha, karidjo wasamihi, waundo wananyasi, haina mndru yofanye naye. Sha eka kwadjatsaha samaha, ze ndrongo zinu, yapvo yo, hatwari ngo harimwa danger. Eka kwadjatsaha samaha, ho mndru urengwa yapvehwa wa gendarmerie bahari mndru, hatowa darasa ho msirini harimwa micro. Epvanu ngamlinda wo Komori yangamiye dje. Halafu ye Komori dje yipvehwa cyclone, wandru walile tsena. Pvwadje tabu ya ndzaya, wandru walile. Tabu ya madji, wandru walile. Pvwadje tabu ya madji, wandru walile. Tabu ya mwenje, wandru walile. Mbwade, wandru walile. Ye pvanu ngamlinda wendji, ngamlinda makafandaya. Ye pvanu apvaha bidi ritubi, ristaghfiru, ndapvo randzo riwanene za Mungu na mtrume. Kamtsuona ze viol, ye pvanu zinu kamtsuziona mwazamba. Ze viol zaho wanatiti, watsingo menyewa, wemenyelwe maesha, wanatiti watsingo rengwa, weviolewa, owanaziwana watiti waviolewa. Ye pvanu zinu kamtsuzamba, zinu katsumtabishani. Sha nde mba micro, ya utowa darasa qala Allahu 20 minutes, na mwafunge, na mwende ende yashitakiwa. Nde mba micro ya 20 minutes ya utowa darasa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Owana wamenyewa, pvanu kamtsuziona mwazamba. Yewo utshafu, wo utshafu ze twabiya mbi le bange ye mvi. Pvanu izo katsumtabishani. Le bange ye mvinyo, wo utshafu. Izo katsumtabishani. Ze bali, izo katsumtabishani. Izo katsumtabishani, zitswa nganyi tranquille. Izo piya nganyi tranquille, ze bumu, ne ze bali, ne ze tore, ze zitswa zanyu nganyi tranquille. Owana wamenyewa nganyi tranquille. Mvinyo irenge shime na shimiko wana wadjuhamo. Nganyi c'est bon, yo c'est bon, kapvatsi mushkil. Watukufu wa kheri na mkeradhi. Mi tsi mndru wa siasa, mi tsi mndru wa sirikali, mi tsi mndru wa opposition. Kapvatsi mndru yaparoesha nadja pvanu nadeya mndru wa sirikali, jamais. Kuno paro niwona ndje pvanu, nideye mndru wa sirikali, au nideye mndru wa opposition, au ka mi tsi mndru wa siasa. Sha mi hambe za Mungu na mtrume. Sha eka za dini zikomelwa, yo mi tsi djudaza. Eka za Mungu zikomelwa, yo kapvatsi faida mndru akena mo, haina zidjo fanywa na zifanyiwa, sha iyo karidjudaza. Ye za dini, izo nde zahatru rabidi rambe. Karina ubule za Mungu zirwarilwa, nasi ngasina mo. Ngaridjo hulwa rife, ngeridaze. Be shwa rimenyewa karina udaza. Memu rideziwa karina udaza. Memu ritsodja ripibiliwa rikaziwa haina utshafu harimwa te, karina udaza. Kapvatsi yadeziwa hama mtrume, kapvatsi yayengwa hama mtrume, kapvatsi yakaziwa mbi zindjira hana mtrume, mtrume ono zindjira no kadjadaza. Ngodjuwa umtrume yatolwe nyongo, fatuze sisi wanadamu madhwaifu rilo na foti na ndjema, karina udaza bahari rishangaziwa, ngaridjo wambe za Mungu rizidailie, si tsi wandru wa siasa, sha ngaridjo wambe za Mungu na mtrume, na watsahe samaha wandru wazifanya, watsahe tauba, Mungu yatsidjorere ya lebaya, yatsidjorere ya adhabu, eshe leba karina ushinda risubiriye, ye mabaya yadjao, ye makafa yadjao, haina usiku makafa, wana warindjao, wola makafa, huisha mwanamshe hatsindzwa, wola mwanamme tsidjidje, wola hapvisiwa na mo, kamtsaza bari, mwana mtiti wa 3 ans harengwa menyewa, uparisa tsi, yani ndrongo, yani kamtsona kaono makafa. Epvanu ibidi ritubiye redjeyi Mungu dju yadja urauni, ngarilitse na riwanene za Mungu. Watukufu hata mpaka ndapvo karina hendelea wakati mwindji, ngamdjo unisamihi, bo watukufu wa kheri, karitswandza riletse, au rende wakati mwindji, ndo tsokana, insha Allahu Taala, owandru wahe iri darasa, ikao wo utowa swadaka, karidja paro ambia mndru yatowe swadaka ya 20 euros, au 10 euros, au 5 euros, karidja paro ambia mndru, ndrongo djizo katowa 100 euros, au dja, jamais, eri darasa, haina mndru iwandzo ye utowa, osiku ye yahundra, ikaisha ndrongo za dini za msihiri, wakati si hamba pvanu kana, eka mndru hatowa swadaka, kaidja djibulwa, ngudjo djuwa ya renforcer swadaka yatowe, sha karidja paro ambia mndru kaenda atowe 20 euros, au atowe 30 euros, non, si hamba, en public, oharimwa e darasa, ukana, eka mndru atowa swadaka, haombo dua kadja hundra kabuli, si hamba pvanu harimwa e darasa, uka, enda atowe tsena, uka mtrume nde hamba, rigabiliye makafa ne mabaya hatru, ha makafa na mabaya, sha mndru, ukarimwambia uka enda atowe swadaka 20 euros 30, karidja paro zifanya sisi, karidja paro ambia mndru, uka ende atowe mbe ndro fulani, kapvatsi mndru wa eri darasa djo subuti yambe ukana, fundi haparo nambia uka nitowe 20 euros, jamais, mndru wo hadjo nikaza ndrabo, tsena hadjo hundra ze laana za Mnyezi Mungu duniani na akhira, hauka mimi, contraire, Mi usaidia o wandru, o wandru wahe eri darasa, mi nde ko wasaidia. Bofu, wallahi al-azim. Wendji. Izo mi kado mwambia, wala ndjaparo mwambia, na mtowe dossier iyo leo pvanu. Shele batisha hadisi zitsingo pvira, hari ngapvo mndru tsidji hambilwa atowe swadaka, tsidji 500, tsidji amgwa hadisi. Izo ndrongo hama ndizo zo si karitsuzidjuwa ndro madawa, izo karitsuzidjuwa. Hauka sisi, mimi, si usaidio wandru wa eri darasa. Karidjadjo ambia mndru wa eri darasa, ulo harimwa tabu, yende ya pare 100 euros, karidjadjo subuti. Sisi ndasi radjo msaidia. Ngamfikiri ngamziaminiyo nyontsi pia. Eka mndru mdzadze ngena tabu, karidjadjo ambilwa uka ngena mwana hahe prison utsidjidje, nge harimwa tabu. Sisi rimwambiye nde yandjiye harimwa deni ya pare 10 euros. Sisi eri darasa, ndasi radjo towa rimnike. Rimwangaliye. Karidjadjo ambiye nde yatsahe 20 euros. Eri darasa ngaridjulwao. Uka eri darasa si usaidia, sisi. Si karambia mndru yatowe. No, haina mndru yewona ka ngo nde yatowe 20 euros, au ngo nde yatowe swadaka ya 50 euros. Yende udju, karidjaparo ambia mndru, yetsu amba ngwandzo le dzina, rimnika le dzina, hapveha Moroni, basi. Karidjaparo hata si karidjo uzisa, ye upveha 20 euros, yetsu affaire hatru. Si karidjo uzisa mndru randzi. Kwapvatsi mndru dungo muzuka, ye upveha 20, ye 50, yo affaire mndru yende udjuo, Mngu yamnike za kheri. Izo, si udja pvanu ramba ukana, eka mndru hafanya dua kedja kubaliwa, mndru na renforcer tsena. Si hamba keli. Sha si karidjaparo rongoza mndru mdzima, uka wewe nda towe 20 euros, au tono, si hamba pvanu. Uka, eka rifanya dua, sisi rihundru kabuli, rishiyo karihundru, basi watsuhundra, wende wa renforcer watowe swadaka tsena, si wambi, sha karidjaparo ambia mndru ka nda towe 20, au wende watowe 50. Jamais. Basi wandru wa eri darasa, wadzadze, karidjadjo ambia mndru yende ya pare 20 euros, na pvo sisi ndasi riko wasikini. Wallahi ngani mlapviyoni. Juzi, juzi. Tsika uposi 1000 euros Saudi Arabie Saoudite. Na pvo tsi nde mwana mshe hatru uko dunge darasa pvanu, yaani Arafa, tsi ndaye. Sha uwo mndru ulo harimwa tabu, Saudia. Ulo harimwa problème ya zingarwa yiho, sha ndjadjo djani ndo vumbuwa pva, mndru wa eri darasa. Ulo harimwa problème Saudia ya zingarwa, wandzo ya redjeziwa ya zilwa, ya tsona ndrongo, mndru wa eri darasa. Bahi juzi tsiposi 1000 euros yiho. Ili nimsauve Arabie Saoudite, 1000 euros. Iyo juzi, 1000 euros tsika uziposi. Nge Saudia tsika uziposi. Izo mi kado mwambia. Ngapvo wadzadze wa eri darasa, watso wakati ngwaho molipvwa ye la CAF. Hau walipvwa, hau izililiwe la CAF. Basi ngwawona deni ya ulipva mathalani ye nyumba 500 euros na 300. Wo unipvesha message. Mi uwapvesha mapesa. Kapvatsi semeni, ntso usaidia mndru mdzadze wa yili wa raru wane wa eri darasa. Iyo mi kado mwambiani. Mi kado mwambiani. Iyo kaikiri wapvira une semaine. Pvatsina ukati saidia mndru mdzadze wa eri darasa. Au mwana mshe wa eri darasa. Haina semaine, yo kaikiri wapvira semaine. Pvatsina uka nga mwana mshe au motro mwana mme usomo pvondze. Yo kaikiri. Soit Sénégal, soit Égypte, soit Maroc, soit Madagascar. Mna mwauzisa watoto wendji ngwadjo mtolea no ushahidi. Watoto wendji, ndjaparo dja na vumba mndru pvanu. Mi kado vumba mndru. Iyo secret iyo. Iyo mtru wahe main droite, mengo shika ina udjuwa. Sha izo riko utrangaza, ndizo sisi rifanya usontsi pia. Izo rifanya usontsi, si uona ze video. Sha izo, iyo mi kado dja ne trangaza mndru pvanu. Uzisa, hata Marseille. Marseille, Marseille. Mngu nge shahidi. Ngapvo hata wandru ze nyumba zahao kwadja zilipva Marseille, no tsi renge mapesa tsi wapveshe wakaulipva ze nyumba, wao mi tsi wadji surwaya. Kapvatsi mndru apvo naparo mwona surwaya. Ndjaparo waona surwaya. Wala mi tsi wadji. Sha ndo tsoka bofu, mi mndru wa eri darasa ngami hali ngamtabiho. Ah, bismillah, kamdjo shinda mdjo usaidia. Kandza ri tolo dahoni, ritwandza dja, mi tsopveya. Wallahi al-azim. Mwenyezi Mungu nge shahidi nizo namba. Uqsimu billahi al-azim. Ngamlapvo ha Mwenyezi Mungu yaumbe dunia. Hata Marseille hiho, hata Paris, na wotsi wandru walo Komori. Paris, wo wakati mndru amba bofu ngami hali pvanu hata mi hamba kapvatsi mushkila mdjo angalia nifanye. Izo mufanya. Izo mimi mufanya. Haizo yapvo, o wandru wahadisiyo mahadisi iho, eshele nyondo e darasa mtsizindjiye. Ritsizindjiye pvo hari ze débat zilo iho. Hauka, sisi eri darasa, karidjo ambia mndru mdzadze uka enda atowe swadaka ya 100 euros. Hau tsi djidwe 100 euros. Halafu yaende ya pare. Ridiri mwambie enda pare. Iyo tsi dasi eri darasa. Tsi ndo dasa mba darasa. Sisi risaidia wo wandru. Rewona mdzadze nge harimwa tabu riko utowa rimsaidia. Dasi radjo enda ramtre harimwa ajali ombe kenda pare. Jamais. Eri darasa inu eri darasa. Tsimwambiyani djana uhondra leo, ze matériel ngazidjo andiso henda ho mdjini Bangwa Kuni, randiso waha. Za barindi, e nyumba yo ramba, e mafundi warambiya uka 100 000 euros, izo 50 millions. Basi rangu djana, djana. Nazamba, juzi pvo masihu, djana pvo tasi. Uhondra leo apvasa nizambao. Ye mapesa yasa yatolwa ne Air Darassa. Engo djonga urali ngapvi? 18 000. Même pas 24 heures. 18 000. Yesi wandru rihundrao 18 000, ridjo ambia mdru mdzadze ende ya pare 200 euros ya rende. Ridjo mwambia rende ya pare 200 euros, yatowe swadaka ihula. Mdru para ha ndrongo mbili. Basi. Eka mdru adjilwa ni mdjeni ho dahoni, mtrume hapara, ili yapishiye mdjeni mbendru yale. Deux, ndeka ngwandzo ufanye ndrongo ndjema, ngawe ne mapesa sha kutsudjo uyarenga. Mathalan, hutriniwa harimwa e konti, kutsuwahi warenga, ne uhuone ngwandzo utowe zaka, se wa shakura hakutsudjuwa. Yaani, iyo mdru djuwa harenge hapara, hafanya, sha ndeka mdru ngena mapesa. Sha mdru tsina ngondo ya pare yatowe swadaka sha. Mdru pare ka mdru ngena mdjeni, mtrume hazifa yalise mdjeni. Au mdru ngena mapesa katsudjo uyarenga, mdru amba bo mwana nazime iyo ntowe djau. Hata ye virement, idjo undjia batsa tsifanyiliwa sharaha. Ehe, ngawe, sheka mdru katsina baba izo. Tsikada mdru nukani. Iyo djana uhondra leo, wandru toujours ngwao tsungo participer. Na bongo isho wandru pia, mi ntsudjuwa ndopvi yatowa 20 euros ya. Mi ntsudjuwa yatowa 100 euros. Haina mdru utowa, ye namna niya yahahe, ne makuswada yahahe, ohamu. Mi ntsidji. Apvo mi tsombilwa ze montant basi, mi ntsudjuwa, e yatowa 20 euros ndo. Wallahi lazim, mi ntsidji. Mi ntsidji yatowa 200 euros, wala 50. Mi ntsidji, ko mi tsi nde kwenda tsirenge. Walo muhuroni ngwarengao. Mimi hazangu nitriye hayiba ne ze habari, nike mdru le dzina ze kodi zeni. Sha mi ntsudjuwa e yatowa 20 euros, e yatowa 400, yatowa se, mi ntsudjuwa. Haina mdru atowe yeyi. Tsamba djana uhondra leo yinu, déjà 18 000 euros. 18 000 euros! Eka rika handza ritsuka rika matajiri bo watukufu. Haina usiku 10 000 euros hula, 20 000 euros hula, haina usiku 40 000 euros Marseille hule mbahi shiwandza, na dahupvini ndrongo za millions za euros, 2 millions na 3 millions za euros, yetsuka ngami milliardaire bo watukufu. Wanadamu na wadoelewa sha itswa. Eka rika handza rike milliardaire. Tsidjoka harimwa e liste yahe matajiri Komori. Wallahi al-azim. Msubuti ndzila be, tsena nganyi masahidi. Uksim billah, tsiwono journal yaka utowe matajiri wa Komori, basi ka uvumbuwa wandru walona 3 millions euros, na 2 millions euros, na 4 millions euros. Ye Air Darassa rirumia ralinga bo watukufu. Hula 50 000, hula mdru waha madrasa 50 000. Na izo mi nde wambiyo wandru, na mbehe mahali, ye ntsuka tsamba na mnike mna riali uwo, ntsuka ngami milliardaire. Ndjadjoka na milioni za shikomori, tsidjoka ngami milliardaire ya euro na euro. Wakati nadjoka tsanganye mna riali wo tsamba safini, badi ntsudjoka milliardaire. Ntsudjoka milliardaire. Ntsudjamba na nrengeze 50 000 randzo rihule Marseille, nrenge mna 50 000 euros. 50 000. Ah, zinu randzo rifanye hunu 50 000 nrenge wa intsanga, yo 100 000. Haya, na rifanye hunu ya hunu nrenge mathalani 100 000. Na ntsorenga inu 50 000, nrenge hunu 20 000. Badi ka ntsotowa 10 000, 10 000, 10 000, yapvo ntsodjoka milliardaire. Sha iyo nde mana pvokao, mimi handza ze ndrongo rifanyao ridjo wona djao. Za barindi, ika ritania rifanye, riwone uka rifanya ze ndrongo. Hauka mi ntsina haja. Bo fuka tswandza ridjo wona, no, mi ngamwandzo riwone. Riwone izo rafanya. Ah, eka ritowa 1000 euros, riwone iwe 1000 euros yahende. Basi, mi handze keli. Amandze keli. Basi. Uwone uke katsika handza ntsodjo daza, ntsitangaza. Baada yapvo eka ntsotrangaza, baada yapvo ntsodjo renga. Kwa pvo ndo kwatsudjuwa. Wali kamtsole hadisi, ntsodjo daza, ndjadjo hamba. Ntsodjo amba, wandru wawono msihiri, sherti wone ze matériel namna zakahe. Basi. Arisaidiya wandru walo Tanzania, ndjadjo hamba ukaripveha 5000 euros. Arisaidiya wandru walo, ndjadjo hamba ukaripveha 10 000 euros. Ntsodjo amba riwasaidiye hadisi isi. Yapvo basi. Yapvo mdru atsodjo pveha 2000, mdru arenge 3000. Hau mdru yapvehe ndi kohono kwadjadjo. Sha mi handza, hayini rifanyao rizike public. Mi handza zike public. Unu fahari na pvwawa, ilo tsi pvwawa. Ngarirumia we aya, na zikaye kapvatsi kashima. Ngarifanya msihiri, o wandru watowa, wawone, eyafanya msihiri. Basi. Eralinga, waishiye mapesa tolo. Kapvatsi udjambe ka fundi. Na waishiye. Arika usaidiya wandru walo ze nyumba zindja mdru ni mdru ni kwa 500 euros. Ezo ralinga, waka 10. Exemple, heni mndru anikwa 500 nga, basi, apvo heni mndru atowa swadaka djuwa, ye hangu tsiyo Saidi, alhamdulillah, bari towa mapesa fulani. C'est bon, mapesa hisa, alhamdulillah. Niandze keli, ngarandzo rifanye msikiri, ye ralinga mapesa fulani, naroneswe video, ze matériel, ralinga, djau, niandze rike clair. Rirumia djau, rifanye djau, rifanye djau, c'est fini. Kapvatsi mndru djo niziya ntsiteze video. Haina ridjo ufanya, sitsotsaha video. Riwone izo rafanya, au kasi karitsina haja. Eka rikahandza, ridjo daza ritsitangaze, rambe ripveha msaada, rinike wandru mna 2000 euros ihisa, yabaki yapvo renge ribwe konti, rike milliardaire. Sha ho tsi ndiho rilio, ngasi harimwa wo umma, ngasi harimwa usilamu, risaidiye walo wawade, risaidiye walo wawade, déjà ngasina mndru asa waswili Mwali leo, haka waswili Mwali leo, yende yarenge mdzadze ula ulo mwade, yambale enda Ngazidja, yo piya nde eri darasa, yapvo ngarilindao maudu, yafanye ze billet, yadje mbale enda Ngazidja, rilinde ze mvoli zibulwa le 13, yadje yapashiye nde ene mwana, izo piya sida zirifanyao. Ngapvo motro ula ulo mwade ulo na siza, ndja zindji ya raha, sha, tsuka pvo karina humsaidiya, no. Mndru atsidjo shanga kwa motro ula ulo mwade wa siza, tsuka karidja zindjiya. Yaani, madama ngapvo wandru wazitrendea wawasaidiya, wambilwa kaise ifanyiwa, ndjakahandza rindjiye début ya mwando ila, sha tsuka pvo karina humsaidiya, au kapvo mngodjo ngu pasho ende harimwa traitement, ngudjo kandza mapesa ho lapitali iho na iyo traitement nkuu na opération mdziro na izo, yapvo tsuka pvo karina humsaidiya, lo, ridjo msaidiya. Sha ndjakahandza nindjiye za mwando, rangu zisa zifanyiwa, watsodja wandru wamba, ye utsodja urenge ze ndrongo zahatru hamba nyi nda nyi mwafanya eri darasa. Bese ngamwelewa Wakomori, Wakomori wona mentalité tsaila, Wakomori wo udjirenda tsaila, watsodja wandru wambe, ipva nyi kamdjufanya zindru adji, sha pvo nda si rafanya djau, halafu mdje mrenge mtsondja zinu. Halafu nde mana, na baraka ritsundjiya, sha tsuka pvo karina usaidiye famiyi yahe motro, la, ngarilindao madama zambilwa rifanyilwa djau, ko ngaridjoka ngwaona besoin, ngaridjo usaidiye, sha, narilinde zinu wafanya, tsudjambilwa rizindjiya, ngerisaidiye hula lapitali wendao, riwanike mapesa ukana mbaliye mwendo lapitali, au mbaliye dja, yo ngaridjo fanya iyo, sha ho ndjiya zinu zafanyiwa, rishele ritsidjo tulwa pvo haruka rindjiya ndrongo tso zahatru, watukufu wa Islamu wa imani ngaridjo honana oharimwa e darasa ya maudu. Mnyezi Mungu narinike za kheri, arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maisha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye wandru wa kheri, Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye wandru wa Islamu wa mbepvoni, Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye wandru wa kheri wa imani na mahaba na Uislamu, Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye wandru wa mbepvoni, Mnyezi Mungu arisamihe madhambi yahatru, yarikubaliye ze ndjema, ripartage video haraka, ili inde dini yahatru lazima ridailiye, ritsibule dini yahatru, fina tsidjindri ni watiye pvo hari, ili ye dini ya Mungu itolwa, haizo ketsubidi pvatsu rido ishiya ze filozofi zahao, sha pvanu, mwambiyo ka karitsina haja nasha, inde dini ya Mnyezi Mungu, karina udjuwa ribuliye, itso zilwe kelinu, lazima Muislamu ye iwanile dini ya Mungu, besho ngudjo kahulwa ya rohe duniani, omuhimu kudjabule dini ya Mungu yatolwa, nawe ngawe na mo, Mnyezi Mungu narinike za kheri, rasiro wana reze fami. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج للبيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم اجعلنا من أهل الخير والصلاح. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. يسر لنا أمورنا وفك أسرنا وفرج همومنا ونفس كروبنا وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا.